3 plus 3. Pambulong ko yan. Pare. Dikit mo lang yung basketball court. Pare. Hindi ko nga isip. Alam mo, naisip ko. Katang prank, karetang magbola ka rin. Bala mo, ati kong mic kini pare eh. Ayun eh. Ayan. Pare lakome mo kayan. Lakome mo wire. Lakome itang kuryente. Hindi mo nilalako pare. Ha? Happy na yun. Happy na yan. Nakakit may itang pitak kera. Katang gulat. Abang luyang pare. Abang luyang. Pare, soso tayong mic. Tapos, mangutang tagi ang court. Kunwari, mag-quiz bitang. Tapos, papabaw may itang mic. Bawo kini na. Tilagyan babo. Bang kanita, bawo de. Bang kami pula tapos open sesame. Shit. Naman. Mekos na yan. Tornado na yan, insan. Mekos na yan, insan. Bawan me, Ben. Bawan me. Sabi lako tala pare ta pare bang helata. Saan tayo pantisyo? Tara pare. Ano? Ready na? Ready na pare, ready na magbigaw. Narong pambasang bulaklak. Narong pambasang bulaklak. Baho! 2 plus 2. Kamao. Pare ganyan pare. Eh pare labi may ganyan pare. 3 plus 3. 6. Sila. Ay, English na yung sabon. Safeguard. Ano yung English na yung palabok? Mabulong ko yan. Bakit ulo na ba? Ito mong kutang. Yun yung pangbansang Pilipino. Rizal. Ano yun yung pambansang bayani? Yun yung favorite hero mo? Laila.